mo pa kone kouma bann anset ti konn sa. Kan zot koumans enn latizann lontan, se kan nesans lalinn, koumans nesans lalinn, pou terminn avek lalinn, samem ki nou dir sik liner, 28 zour enn tretman. Bonzour, mwa mo Jay Mootoosamy, e nou vann, mo lafami vann latizann dan bazar depi preske kat zenerasion mintnan, anfin, kat zenerasion nou bizin dir, depi lane 1800, 1900, non, 1900 plito. Depi mo aryer granper, mo granper, mintnan mo papa avek mwa, mintnan mo papa nepli vini. E nou vann plizier bann kalite latizann, tou bann plant kot ou trouve, nou vann bann tizann pou insomni, nou vann bann tizann pou stres, pou perd de pwa, nou vann latizann pou konbat romatis, pou konbat diabet, et cetera. E pe inport bann latizann ki nou vande, kan nou bann klian vini, nou pa nek zis donn enn latizann, nou osi donn bann prekosion alimanter ki zot bizin swiv. Enn tretman, li dir enn mwa, enn sik liner. Donk, nou apel sa, nou bann fami sort depi sid de Lenn inn vini. Laba, nou apel sa Siddha Vaidyam. Dan lenor, zot apel Ayurveda, an oksidan, zot apel fitoterapi, tousala se mem afer. Me enn tretman, se touzour enn sik liner avek enn disiplinn alimanter. Se pa donn enn tizann fer mirak, non. Ena plizier etap kan nou pe pran tizann ki nou pou bizin swiv. Alor, kouma nou aprann tousala? Anfet, depi mo paran, kan nou ti tipti, nou sipoze vinn dan lontan, bien lontan. Kan nou tipti dan wikenn, dan konze lekol, nou sipoze vinn donn nou paran koudme. Inpe diferan de bann zenn aktielman, parski la, alepok, ou ti oblize vini. E nou vini, lerla, alepok, 7 an, 8 an, ou aprann bann diferansie bann plant, parski alepok, ti pe travay apepre avek enn swasantenn de variete de plant, kot mo aryer granper, mo bann granper ti pe travay avek 600 variete. Alor, ou bizin aprann bann plant la, enn par enn. Ou kone, lerla ou kone tel plant pou tel zafer, tel plant pou tel zafer. Answit, de fil an egi, mem kan nou al lekol, dan wikenn, dan konze lekol, bizin vini. Apartir 17 an, 18 an, lerla nou aprann fer bann preparasion, bann formil. Li inpe parey kouma bann prodwi alopati, ena bann formil ki bizin respekte. Par exanp, pou insomni, ena plizier plant ki nou mete ladan, mimoza, todalia, cymbopogon, et cetera. Me sak tizann bizin enn dozaz, se pa enn volim pou de volim, si enn volim pou lamwatie volim, enn volim pou trwa volim. Tou depan ki bann preparasion ki nou fer. A se moman la, nou fer bann preparasion, fode li balanse, fode li omozenn. Ase, explik mwa, kot ou gagn bann fey la, kouma zot... Tou nou bann plant, nou ankor, pou lemoman, nou ankor gagn dan bwa lor montagn. Nou bizin dir, vanakkam. Nou bizin, 99% plant, nou gagn dan sovaz. Nou ena bann plant kouma sitronel, kouma lavervenn, kouma katrepeng ki nou plante kot nou, evidaman. Me la osi parey, pena okenn adision ki nou mete, pena okenn prodwi simik, pena nanye. Savedir, nou plant ankor bio kouma alepok, depi lontan. Nou pa fer li lor enn baz komersial. Savedir, ena de ler ou kapav vini, ou pou demann mwa tel plant, tel tizann, mo pa pou kapav donn ou, parski sa lepok la, nou pena sa bann plant. Petet si ou donn enn ti konsey bann dimoun, olie zot al ver lafarmasi. Konsey bann dimoun konsernan lafarmasi, bon, mo pa kapav dir ou pa servi prodwi alopati. Bon, sertennman, prodwi alopati, nou gagn rezilta pli vit. E bann dimoun, si zot kontan pran tizann, si zot kontan pran Siddha Vaidyam, e ena enn disiplinn ki pou bizin swiv. Pa pou kapav, kouma bann prodwi alopati, donn ou enn medikaman, dan lezer ki vini, ou pou gagn rezilta, non. Isi, so tretman plis long term, so tretman plis, kouma nou dir o depar, lunar cycle treatment. Alor, enn tretman, li souvan, li enn sik liner, kot lontan, anfet, sik liner la, mo pa kone kouma bann anset ti konn sa. Kan zot koumans enn latizann lontan, se kan nesans lalinn, koumans nesans lalinn, pou terminn avek lalinn, samem ki nou dir sik liner, 28 zour enn tretman. Sinon, ou ena enn trans daz de klian ki anfet? Bon, nou bann klian oparavan ti plis bann dimoun aze, me mintnan nou ena klian de tou sort az. Parski kifer, nou ena, mo donn enn lexanp, lontan bann zanfan kan ti vinn aste latizann, kan zot paran vini, zot ti vinn ansam. Sa bann zanfan la inn devlop enn kontantman, mo panse, pou latizann, parski zot osi zot vini. Alor, sa bann zanfan la, kot mintnan, zot vinn, ena sertin inn vinn bann kad, ena sertin inn, zot inn arive dan enn sertin staz. Alor, kan zot pe al travay, si zot pran zot latizann, la zot bann kamarad trouve zot pe pran latizann, lerla koumsa nou bann piblisite, se sa bann dimoun la ki fer piblisite pou nou, parski zot, dan zot travay ki zot ete, dan zot domenn ki zot ete, zot bann kamarad trouv zot pe bwar tizann. A se moman la, zot, si zot anvi teste tizann, ler zot teste, zot trouv li bon, zot kontign parey. Me dan tou se kad sosial, hein, ke se swa ninport ki kalite dimoun, depi oba ziska anwo, parski nou ena mem klian ki, nou ena mem klian politisien dan kad, nou ena mem bann klian ki medsin, nou ena mem bann klian ki dan bann profesion legal, et cetera. Nou ena mem bann profeser, bann zelev. Nou ena tou, tou. Se pa selman nou ena enn sel kategori dimoun ki vinn asiz la. Petet enn ti kestion enn pe pli personel, eski ou mem ou pran tizann? Li evidan, parski bann dimoun dir mwa, mo pa fer mo laz. Ki laz ou ena? Ki laz ou kapav donn mwa? 40, 42. Vwala, parey. Mwa, mo dir dimoun, mwa, mo dir dan 4 an, mo pa pou pey bis.